mo pou koz ki arive kan to atas enn dimoun pou marye ar twa. Ena boukou dimoun, ki zot pou al fer, zot pou al fer lasorselri, zot pou atas enn dimoun pou marye ar zot. Parski dimoun la pa le marye ar zot, swa dimoun la pa kontan zot. Eski li bon? Premierman, non, parski li pa to per. Dezieman, to pou atas dimoun la, dimoun la pou res ar twa, wi, enn sertenn letan, kouma dir, li ansorsele. Kan to atas enn dimoun pou marye ar twa, li ansorsele. E li pa volonte Bondie, to pou marye ar li, li pa volonte Bondie. Pou ena enn zour ki sa maryaz la pou kase. E ki fer ariv sa boukou de fwa, se parski vi ki boukou dimoun pa priye. Alor, ninport kisannla kan pou fer sorselri lor zot per, pou resi gagn dimoun la. E to pou trouve boukou dimoun ankor single, parski laplipar de zot madam ou misie ki zot bizin marye, inn fini marye ek enn lot ou inn fini atase ek enn lot dimoun. Li tre inportan ki zot priye boukou, parski lasorselri, li pou kokin zot maryaz. Lasorselri ki li pou fer, li pou fer dimoun, madam ou misie ki to bizin marye la, fini marye ek enn lot dimoun, dimoun ki atas li la fini gagn li. Selman ki arive, dimoun la, li pa pou ere ek sa dimoun la. Pou ena enn zour kot, kouma dir, ansorselman la pou ale. Lerla ki dimoun la bizin fer, sa dimoun ki marye ek sa dimoun la, li pou bizin atas, re al fer travay pou so misie rekontan li. To konpran? Parski li pa enn maryaz ki vre. Mo konn enn kikenn ki inn deza marye, me akoz so mama inn dir li marye ek enn lot dimoun akoz kas, vremem li marye ek lot dimoun la. Zour mama la mor, parski mama la fer travay par so lame, zour mama la mor, sa deziem madam ki sa misie la inn marye, madam la, li kit so lakaz, li kit so misie ki inn marye deziem fwa la, li sove avek enn so kouzin mem. Li sove avek neve dimoun la. Savedir madam so ser ki inn fer travay pou ki frer la marye ek enn deziem fwa. Lasorselri, li pou atas enn dimoun, wi. E ki pou arive, ki kan to marye ek enn dimoun ki pa pou twa, to atas dimoun la, dimoun la zame pou ere. Mem si li ere, se parski li ansorsele. Zour sa travay la kase, dimoun la pou kit twa. Samem to trouv boukou dimoun, zot misie kit zot, kifer, parski boukou dimoun inn atas sa dimoun la pou marye ar zot. Zour travay la inn kase, dimoun la pou kit twa pou ale. Li tre inportan ki zot pa marye par lasorselri. Mem si zot ena 35, 40, 45 an, zot pa ankor marye, atas twa ek to Bondie, priye ki Bondie amenn twa dimoun ki to sipoze marye. E zot, si zot bizin kone, kan zot fer lasorselri pou enn dimoun ki pa pou zot pou marye ar zot, si sa lot dimoun, so madam, so misie la dan lapriyer, sa sorselri la pou kase. E to madam, to misie, mem si inn marye avek twa, si sa dimoun la pa pou twa, sorselri la pou kase, dimoun la pou bizin retourn avek so per. Samem li tre inportan ki zot madam, misie, zot priye boukou pou dimoun ki Bondie ena pou twa. Pa priye pou ki, kouma dir, to kontan kikenn, to priye pou li marye ar twa, non, priye pou dimoun ki Bondie ena pou twa. E pa per, parski madam, misie ki Bondie inn swazir pou twa, li pou enn madam, enn misie ki to pou kontan, ki to pou kontan li fizikman, emosionelman, seksielman, dan tou fason, pa per. Bondie konn to gou. Alor, sa bann dimoun ki inn fer lasorselri la, pou zot misie marye ar zot, zot pou trouve ariv enn ler ki misie la pou kit zot. Alor, kan zot pou atas enn kikenn pou marye avek zot, zot premie zafer, zot pa pou avek per ki Bondie ena pou zot. Zot pe anpes dimoun la akonpli so mision avek so dimoun ki li bizin marye. E to osi, to pe anpes to boner. Parski to pe atas sa dimoun la. Dimoun la pa kontan twa, to pe atas li pou res avek twa, to pe atas li pou marye avek li, parski telman to kontan li, dimoun la, li pa pou twa. Kan enn dimoun pa kontan twa, swa li pa pou twa, swa li pa ankor ler pou li vinn pou twa. Bizin priye boukou lor la. Alor, se pou sa zot trouv boukou misie kit zot madam, boukou madam kit zot misie, parski kifer, nou pa kapav donn zot tor osi, parski boukou inn atas sa dimoun la pou marye ar zot. E kan sa travay la inn kase, Bondie pa ladan, Bondie pa dan sa maryaz la, definitivman dimoun la pou kit zot. Alor, ena boukou senario ki fer enn madam, enn misie kit enn kikenn dan zot maryaz, parski dimoun la, li pa pou twa. Ena boukou dimoun ki marye, Zot ere dan maryaz la parski inn ansorsel zot pou marye, swa zot inn kontan dimoun la, zot inn atire par so bote. Me sa dimoun la, li pa sa dimoun ki to bizin marye la, li pa to per. Li pa to per. Alor to pou marye, wi, to pou viv bien, wi, me to pa pou reysi akonpli mision ki Bondie ena pou twa. Alor, dan lavi, ena boukou dezord. Sak dimoun inn marye ar sak dimoun ki pa pou zot. Zot pe konpran? E se pa ki, we, inn ariv ler pou marye, bizin marye. Non, Bondie ena to per. Si Bondie dir to bizin marye 50 an, atann 50 an to marye. Me malerezman, boukou dimoun pena sa lespri la. Zot dir twa zot bizin zwir zot lavi. Si Bondie dir to bizin marye 18 an, marye 18 an. Sak dimoun ena enn ler pou marye. Me malerezman, ena boukou dimoun ki zot santi zot sel, zot ale, zot akouple zot ar tou kalite dimoun. E malerezman, ena boukou dimoun ki fer lasorselri, zot blok dimoun ki pa pou zot, ki pa bizin marye ar zot. E finalman, ena boukou dimoun ki pa priye, zot pa reysi zwenn dimoun ki zot pou marye, zot mor san ki zot konn dimoun ki bizin marye ar zot. Ena boukou dimoun ki priye osi, me li tarde pou gagn so maryaz, parski swa dimoun la pa ankor prepare, swa enn kikenn inn ansorsel li, ou linn marye ek enn lot dimoun. Alor, ena boukou senario ki fer enn dimoun kit enn dimoun, e li pa bon ki to ansorsel enn kikenn, parski zot kone ena boukou dimoun, zot marye, e enn dimoun la inn ansorsel lot per la pou marye ar li. Dimoun la inn marye, pandan 10 an pa gagn zanfan. Zour li kit sa dimoun la ki'nn fer sorselri pou zot marye ar li la, dimoun la zwenn so dimoun, lerla li gagn so zanfan. Kifer tou sa lane la zot pa'nn gagn zanfan? Parski zot pa'nn sipoze et ansam. Parski se pa zot per. To pe konpran mwa? Alor, li tre inportan ki avan zot marye, priye, zene, priye. Si zot bizin atann 40 an, 50 an pou marye, atann. Si zot bizin marye la 18 an, si pa 20 an, Bondie pou indik zot. Me zene, priye, zot bizin sir, samem sa dimoun ki Bondie inn mete pou mwa la. Alor, se akoz sa nou bizin priye, parski boukou dimoun, zot pa ankor zwenn dimoun ki zot bizin marye, parski boukou madam, misie inn ansorsel nou bann dimoun, e dimoun la avek zot. Dimoun la inn avegle net. Li kontan dimoun la, li pa pe kapav anpas dimoun la, parski kifer, dimoun la inn fini fer lasorselri pou sa bann dimoun la. Me lapriyer, li pli for ki lasorselri, ankor enn fwa. Lasorselri, li for si to pa priye. Me kan to priye, pena personn ki pli bon ki Bondie, ki pli for ki Bondie. Zeova, Zezi, Sintespri, li briz tou lasorselri. Alor, bann dimoun ki'nn fer lasorselri, samem, ena boukou fwa mo pa sagrin dimoun ki lakaz inn kase mwa, parski kifer, mo'nn al konpran, Die inn dir mwa, ena dimoun zot fer lasorselri pou marye ek enn sertin dimoun, me dimoun la pa pou zot. Kan sorselri la kase, maryaz la kase, e bann zanfan la, lerla zot vinn an dezord, parski kifer, mama, papa inn separe. E se sa, li fer enn dezord kan zot fer lasorselri pou marye ek enn dimoun ki pa pou zot, e zot pou trouve dimoun ki fer lasorselri la pou marye ek sa dimoun la ki pa kontan zot la. Zot pou soufer, mem zot fer lasorselri, zot pou soufer, hein? Parski dimoun la pa kontan zot, dimoun la pa pou twa. Bondie inn met sa dimoun la pou enn lot dimoun. Me malerezman, boukou dimoun pa priye. Boukou dimoun pa priye. E kan boukou dimoun pa priye, be zot perdi zot per. Samem mo dir zot, boukou dimoun ki pa ankor marye la, zot lor 40, 50, 35, zot pa ankor gagn zot madam, zot pa ankor gagn zot misie, zot pe priye, mem zot pa ankor zwenn, kontign priye. Parski pou ena enn zour, si zot dimoun inn ansorsele par bann dimoun ki'nn fer lasorselri pou marye ek zot dimoun, Bondie pou liber zot. Kontign zene, kontign priye, pa dezespere. Mo ena enn kamarad ki dir mwa, "Ayo Padma, mo'nn fatige aster, mo'nn laz la, mo pa ankor marye." Non, pa fatige, bann dimoun ki'nn fer lasorselri kont to misie, bann dimoun ki'nn fer lasorselri kont to maryaz, tousala bizin brize, kase, ranverse dan le nom de Jésus. Amen. Ankor enn fwa, avan ki mo ale, mo priye pou bann dimoun ki pe atann zot per, bann dimoun zot pe priye, zot pe zene, zot pe al legliz, zot pa pe trouv zot maryaz. Dan le nom de Jésus, ki Bondie amenn zot preordained spouse. Preordained spouse, savedir sa dimoun ki Bondie inn rezerve pou zot marye la. Ki Bondie amenn sa dimoun la devan zot laport, ki zot pou resi marye, ki lasorselri li brize, li kase, li ranverse, dan le nom de Jésus, par le pouvoir du Saint-Esprit. Amen. Kontign priye, kontign zene, dir, Sintespri, montre mwa enn vizion. Kouma mo misie ete, kouma mo madam ete, kot li ete, ki sitiasion li ete, ki problem li ete. Samem nou trouv boukou dimoun inn marye, ariv enn ler misie la plin ar zot, ariv enn ler madam la plin ar zot, parski boukou inn fer lasorselri, ou boukou inn marye par manifest, zot konn law of attraction, li pa bon sa, hein. Zot manifest enn dimoun, me dimoun la, li pa pou twa. Zot ta manifest li, me li pa pou twa. E law of attraction, li pa bon. Li pa bon, li pa bon. Tousala mo'nn kone, tousala mo'nn aprann, mo'nn trouve, mo'nn gete, tousala mo'nn etidie. Me pli gran kitsoz, se le Per, le Fis, le Sintespri, Bondie ki pou amenn twa seki pou twa. Amen. Alor, osi, kan enn zour zot pou mor, kan zot inn fer ansorsel enn kikenn pou marye ar zot, si zot pankor repanti, zot pou al dan lanfer. To pou osi trouve ki kelkefwa, kan to'nn fini marye ek dimoun la, zot inn fini fer faz honeymoon, madam ou misie la pa le dormi ar twa ditou aster, parski li santi ena kitsoz ki pa bon. Samem to trouv dimoun, zot plengne ar twa, wi, mo madam, mo misie inn kit mwa, inn fer sa. Me li pa dir twa vreman ki li'nn fer pou dimoun la inn marye ar li. Li'nn fer lasorselri pou dimoun la marye ar li, be kan dimoun la inn plin ar li, li pou plore, pou to gagn so sagrin, to sinpatiz avek li. Me selman to pa kone ki sa dimoun la inn fer pou sa dimoun la marye ar li. Ena madam, misie, zot dir twa, zot anvi kit dimoun la, zot pa kapav kit dimoun la, parski dimoun la inn atas zot. Dimoun la pa pou zot, zot santi dimoun la pa pou zot. Me dimoun la inn atas zot. Samem bann madam, bann misie, zot bizin priye boukou pou dimoun ki Bondie ena pou zot, parski kapav sa dimoun ki Bondie ena pou zot la inn atase, inn ansorsele par sa dimoun la, e li pa pe kapav kit sa dimoun la.